Silav li bin temaşevanên bi rûmetên Tawtê. Babetê me ye evroke li ser guhorankariyên Rojhilata Navîn bi awayekî giştî û Kurdistanê û Iraqê welatên derdorên me jî bi awayekî taybet. Ji bo em ku gotûbêjê li ser peydabûna hindek dewleta herwiha serheldanên vê dawiyê yên welatên Erebî û çend welatên din em pêk ve şirove bikin, me mêvandariya Doktor Serbest Nebî nivîser û mamosteyê zanîngehê li bajarê Hewlêrê kiriye bawekî zindî digel me de. Doktor ev demê te baş. Ev pêşhatên Rojhilata Navîn û welatên Erebî bi taybet tu çawa şirove dikey? Belê. Ew ew netîce feşelî bi qenaetî min ev guhertin û rûdawên dibin êsta darûrî bûn bibin. Ema bi qenaetî min hindekî texîr bûne jî. Dewletê Erebî ebû 50 salî wana di meşarî'ê wehdewî û qewmî ê ew ehzabî desthiladar bûn li wa dewleta Bedelî ew metalîbê dîmoqratî û tehdîsî dewlet û mujtemeyî xwe bikin, bêtir îstibdad û xerab û fesad pêk anîn. Taybet wekî we dît li Iraq pêşî dabû ta ta herivî ew nîzamî Seddam. Êsta li dewletên wekî Misir û wekî Tûnis dest pê kir ev rûdawên dawiyê ew wek ala bi şêweyê întîfadeyî şe'bî bûn li paşî wekî men dît çû Lîbya û Misir û êsta li Sûriya û Yemen e. Ev guhertin pêwîst e bibin de ev ev sîstemên totalîter de guhertinek bibê întîqal bibin dewletek nû dewletek ava ser Wekheviyê nabênî nabênî wekheviya kesan nav ew ew komelayetiyên xwe de. Belê. Doktor hindek welata tenayî pê ve diyar bû. Ji nişkekî ve teqîn tê de çêbûn. Serheldana dest pê kir. Hindek welata jî keyf û şahî jî peyda bû. Ji wana jî başûrê Sûdanê û di pêşiyê ji de ji welatê Kosovo hindek welata serbixwûna xwe êlan kir. Di demê din jî de hindek welata tirsa cudabûnê jê tête kirin. Tu vê yekê çawa şirove dikey? Çima Kurd paşketîne ji bo yekê? Negihiştine vê astê ku serheldanekî wisa cemawerî li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojhelatê Kurdistanê wiha çênebûye weka ya niha li Başûrê Sudanê çêdibît yan welatekî dî Erebî? Baş e pirsa te zor fere bû. Yani wextek dirêj bo yê divê zêdeyî pirsekî ye. Belam bere em bes em haletî Sudan dîrase bikin. Prosesa siyasî û prosesa siyasî û dîrokî ya ya Cinûbî Sudan eynî weke ya Kurdistanî Iraq e. Di salî 55 de ta emro wextî înqîlaba eskerî ya Brahîm Ebûd hatî û xwest bi bi hêz û bi zorê cinûbiya bikê îslam û bikê ereb û seqafetî erebî û îslamî ser wana ferd bikê. Hingî cara yekem hizbek rabû navî Hizbî Sano bû dawa îstiqlalî cinûb kir. Paşî wê Hereket Enaniya şêst û siyad çêdibûn. Di heftê û çara de Îtîfaqiya Edîs Ababa hikmê zatî, otonomî xwest li cinûbî Sûdan ra. Belam înqîlaba înqîlaba Cafer Numeyrî di 73 siya de hindek icraat pêk anîn wekî hatina Be'siya li Kurdistan dijî ew îtîfaqiya Edîs Ababa û dijî îtîfaqiya înqîlab eskerî. Hindekê ew John Garang ew de ê ê Hereka Şe'bî Tehrîr Sudan damezrandî ewe rabû û temerud kir. Ewe dabit bû esasen li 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 cêşê Sudanî û ew hereke damezrandin da doza Sudanek ilmanî û ser wekheviyê û edalet ava bikin. Lê dîsa jî ser weha de jî hikmî Sudanî ber Piştî îstiqlala Sûdan ji Misir û Brîtanya ji hikmê Misirî mubaşereten heta îro me grûpên ê desthilatdar tên hikim dikin li Sûdan îdeolojiya wa ser du bengeha ava ye, îdeolojiya erobî ye û îdeolojiyek îslamî ye. Ev bû kêşe bo miletê cinûbî. Xwestî ferdkirina qewmiya erebî, întîmaa erebî û întîmaa îslamî ser cemaatnî irqî ne muxtelif in, zor muxtelif in. Zimanê wan muxtelif e, Eqaidî way eqaidî Ifrîqî ayînên Ifrîqî kevnên ewane hişt redfi'lekî redfi'lekî mubaşer dijî ew tarîbkirdin û îslamkirdin Sûdanî pêk bê. Lê paşî wê di 85 de întîfadek şe'bî li Sûdan çêbû dijî hikmê Numeyrî ewe jî întîfadek şe'bî umûmî Sûdan bû. Hol dan mişkiley cinûb pêk helekî bo wê bênin dîsa jî feşel bû bi hatina. înqîlaba Beşîr de 80 û niha de ê şiar ew slogana Cîhad el Îslamî tebenî kir. Heta îstiftaa Yenayir, Yenayir 2011 ya li Salihî îstiqlalî 98 miletî we xwest. Em wextê em vêna muqarene bikin bi wed'î Kurdistana Iraq û prosesa Kurdistana Iraq ji metlebî hikmê zatî ta federaliyê îro em ê bibîn teşebuhek xurt heye. Belê. Çima egerên. Lê bo çi bo çi izna te hebê. Belê. Bo çi Sudan twanîbû îro istiftaekê bo istiqlal çêbike Kurdistanê Iraq nikarin. Kurdistanê Iraq ewa rexbe fil infisal ta êsta îlan nekirine belam heq teqrîr mesîr jî nefî nakin ser xwe. Ewa natwanin ji ber şertek dewlî heye. Cinûbî Sûdan, Mişkila Cinûbî Sûdan mişkilek taybet bi Cinûbiya ye. Yanî ew îmtîdadê way îqlîmî weke Kurdistana Iraq îmtîdad li Tirkiye yan li Îran li Sûriye niye. Ve bitalî ew tewqek dewlî, ew refdek dewlî, cebhek îqlîmî mudad ji tumûh tumûhê wa ber îstiqlalê ve nîne. Êsta Kurdistanê Iraq ta federaliyê nebû emr waqi bi sura qanûniyê dewliyê yanî dewletê ciwar heta niha bê xerab ji dest wa bê bi heqê federaliya Kurdistanê Iraq wê bikin. Tirkiye wê bike, Sûriye wê bike, Îran wê bike. Vê vê mijarê de pirseka giring çêdibîtin. Aya welatên Rojava, welatên wekî zilhêzên cîhanê de boçî piştgiriya Başûrê Sûdanê kir ji ber ku ku îslamî nebûne ji ber hindê ku Kurd îslam in piştgiriya Kurdan nakin? Belê belê bo te ev mesele ez têm. Sebebê esasî ji înfîsalê îro li Cinûbî Sûdan îstîcabe nebû li hikûmetî merkezî li Sûdan ber metlebî fîdraliya heqîqî. Mumkin e ev tişt li Iraq jî bibe û ta êsta jî hikûmetî Iraq merkezî îstîcabe nake metalibê Kurda bo fîdraliyek heqîqî. Ev fîdraliye ne heqîqî ye. Ema fîdraliyet emr el waqe e. Ji ber wisa jî mumkin e ev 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 mesarî, ev xeyar ê Sûdanî bikeve pêşiya Kurda de. Belam ev dema dewletî dewletî xerbî Ewropî jê re evaye ber tewqî Cinûbî Sûdan hemû dixwazin Cinûb Sûdan înfîsal bibe û taybet Îsraîl jî dixwaze ji bo dextê li Sûdan, Sûdanê Bakur û li Mesir bike. Ava Nîl muhim e, gelekî giring e ji tewazunatê îqlîmî re. Û petrola Cinûbî Sûdan muhim e. Û dewletê xerbî û Îsraîl taybet evane her tişt zor muhim e ji wan re û dixwazin dema Cinûbiya bikin. Û dewletê Hewd el Nîl ew dibêjinê Buheyret Vîktorya dixwazin heymena Misrî li ser Nîl kem bikin. Berûsa hemika dema dema înfîsal û îstiqlala Cinûb kirin. Ê me eks e, wed'ê me Kurdî Kurd Kurd li Kurdistanê Iraq wed'e muxtelif e. Kurdistanê Iraq yek jê dewletê tewq ê dora me ew oqyanos el unsurî ne vê wa em lê dikin. Hemî dijî îstiqlal û heta hikmê zatî ne heqîqet. Îran dijî wê ye, Turk dijî wê ye. Mesleheyê wan nîne. Ber ew zanin her pêşketinek li mesleheyê Kurda bê ser hesabî ew hikmê şofî li Tahran, li Enqera, li Şam pêk tê. Ber wisa ew dijî me ne û dextek dewlî ser wî esasî ava dibê meslehe nabê. Bela dimînê Kurd îtîmadê zatî mantiqê xwe, mantiq el îstiqlal û heq teqrîr mesîr ser duwel xerbiyê ve ferd bikin û mesleheyê xerb bi xwe ve girêdin. Qenaetê xerb bigihên qenaetekê û îstiqlala Kurdistan mesleheyê duwelê xerbî ye, mesleheyê Ewropa xerbî ye û îstiqrar di mentiqê de nabê ta Kurdistan di ev wed'î de ye. Belê. Doktor, mercên dewletbûnê li Başûrê Kurdistanê de hene gelo? Hela bi qenaetê min ev pirs gelekî murekkeb e, kompleks e jî. Di wed'ê daxilî em întîqal bibin mujteme'ek medenî musteqil islahatî siyasî bibin û fesad hindekî muharebe bê hed bo wê danî û întîqal muesesatî mujtem'î medenî û muesesatî qanûnî bibê û wê bengehek xurt çêbibê bo îstiqlalê. Belê. Wed'ê Kurda îsta ne wekî berî 30 salî ye. Belê. Doktor, Başûrê Sûdanê yanî ne hikûmeteka merkezî yan jî ne federaliyetek berî nûke wergirtibû belkû çêdibîtin Kurda bi hezaran hezar qurbanî û çendîn şoreş û berxwedan kiriye ji bo gehiştina cudabûnê û serbixwebûna welatê xwe ava bikin dîsa her çar parçan bikin yek. Gelo çima ev venebûn? Yanî gelek çavdêr dibêjin ku ayîn yanî wekû Kurd piraniya wan îslam in ev yeke Sebebekê reîsî bûye ji bo ku rêgirî li dewletbûna kurdî bête kirin bi taybetî li başûrê Kurdistanê. Tu vê yekê çawa şirove dikî? Di wextê me de di 30 salê dawî de tesîra îslamî di siyasetê kurdî de zor kêm e. Tesîra îslam siyasî wisa nîye yanî karibê xeyaratê me biheddênê. Belam ez ê bo te mişkilek xirabtir bêjim. Sûdan ew cinûbê Sûdan ne umma ye, ne şe'be wekî Kurd e, ne qewmiyê ye. Esînos in. Heşt qewmîye ew heşt qebîlê esasî hene, heşt esînosê esasî hene, Dînka, Nwêr û Şîrlok û Şilik, zimanek muwehed nîye wekî Kurda. Dor 40 lehce diyalog heye. Ji sala 28 ve, sala 1928 zimanê îngilîzî zimanê muwehed e nav we de. Bi talî ême wekî Wekî milet, wekî gel em pêşkewtîtirin maney tarîxî ji wan e. Ser wiha de jî em nikarin bibin dewle. Ewana heşt qebaîl in, heşt heşt qebaîlê esasî ne û 20 qebaîl belkî bêtirî 20 qebaîl 40 qebaîlî dî hene. Ewana êk biçûk in. Ewana ne teşkîl nakin şe'bek û her kesek diyalogek û zimanekî way taybet jî heye. Ser wiha de jî bûne dewlet. Eger dewlet nebûna me çi ne doktor? Efû, efû, ê men, ê me em miletek in, bi zimanek in, bi yek prosesey tarîxî ne, bi yek dîrok in, bi yek meşîe û îrade ne û ser wiha de jî ber şertî mewdûî ê pêkanîn û teqîdatî qediya kurdî ne taybet qediya, pirsa kurdî ne pirsa kurda tenê ye. Pirsek jiyanî ye, pirsek kewnî ye, pirsek alemî ye. Ev ber wisa jî dijminê me cebha dijmin e, cebha xisûm e gelekî fere ye û bihêz e. Em ser me zehmet e ber em waqiî bin. Bela ne mustehîl e. Kurd karin wextê îradek siyasî kurdî hebe û mantiqî xwe ser mesleheyê dewlî ferd bikin kurd karin îlana tesîs dewla bikin taybet li Kurdistanê Îraq îro. Ew îrade çi ye doktor? Yekîtiye yan jî girêdana konferansekî netewî ye ku Kurdê tev cîhanê tê de beşdar bin ji bo ku tifaqa xwe herî mezin di van salên dawiyê de di vê roja ku hestiyar de. Îrade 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 kurdî ne girêdaye bes bi bi partiyan ve ne bi ne bi partiyên heyî ve ye. Îradek tarîxî divê. Îradek gilîrî divê. Îradek ke şe'b divê em bibine yek. Hizbek nikare îrade miletekî xelq bike. Ewa ne rast e. Ew hizbê qenaet gel wî hebe kare îrade bo miletekî peyda ke ew zeman xilas bû. Êsta partiyên kurdî ê ê desthilatdar li Kurdistanê Îraq tuwanin esalîb û bi şêweyn zor ew prosesa îrada kurdî pêş bixin. Ewana ême miş mişkila me ne di wesaila de ye. Meselen ne di meclis wetenî ye. Pêwist e merceîk wetenî kurdî çêbibe û meclisek qewmî kurdistanî çêbibe. Ewa zor muhim e. Û xîtaba qewmî kurdistanî çêbê muhed. Baweriyekî wisa heye ku ger ku Kurdên Başûr jî wisa tifaqiyekê çêkin yan vê îradeyê bi xwe ava bikin, tu di wê baweriyê de yî ku Rojava piştgiriyê lê bike? Êsta êsta Kurdê Başûr Kurdê Başûr û ehzabî partiyên Kurdê Başûr tuanin gelek tişta bikin. Yanî tu yanî merema min ew e Rojava dê piştgiriya vê îradeyê ke di vê daxwaziya cudabûn yan serbixwebûnê. Eme li li Rojavayê Kurdistan Kurdistanê Sûriya Doktor merema min merema min welatê zilhêz in wekî Amerîka, Berîtanya, Fransa yanî dikarin destek bidin Kurdan ku ew jî serbixwebûna xwe ava bikin li vir de. A a karin wextê Ewropa û Amerîka bigine qenaetî ino meslehey Kurda wekî meslehey wa ye. Belê. Wextê bigine qenaetî ino ino Kurd karin xerabûnê bikin ser hesabê mesleha wa li Şerqil Ewsat. Û qenaet ewa xaseten gel Ewropa peyda bûwa Ino îro istiqrar li hemî Kurdistan, Kurdistanî Bakur û Kurdistanî Êraq. Ger istiqrar û aramî nebêt, mesalihê wan li Xelîc û Îraq pêk nayên. Û taybet Ewropa dixwaze êsta Tirkiya demî xwe bike. Bes ewana netwanê Tirkiya demî xwe ke kêşa pirsa Kurdî bimîne kêşeyî gel wana. Ber wisa jî ê dixûtata dike gel hikûmetê Tirkî ino islahatin hindek hindek bikin da karibin ew ew mişkileyê Kurdî li pêşî xwe rakin da karibin Îtîhad Ewropî Tirkiye qebûl Doktor em biçine mijara Başûrê Rojavayê Kurdistanê an ku bêjin Kurdistana Sûriyê ji bo ku pitir temaşevanên me yên bi rûmet ku fam bikin vê mijarê de. Yanî di salên derbasbûyî de 2004 an de wisa jî serheldanek li deverên Kurda çêbû bi sedan Xurt hatin şehîdkirin û hewsa çendî dike jî kirin zîndanan de. Tu vê pêvajoya niha, van serheldanên niha çawa dinirxînî li Başûrê Rojava? Ela Kurd her wiha nahiye mewdûî ez dibêjim miletî Kurd li Kurdistanê Rojava. Di dîroka xwe de li hemberî nîzam bû û di sefê muarada û ji wan kesên mutalebe bi islaha demokratî û guhertinê li Sûriye dikirin. Îro wextê ev guhertin di li herêmên erebî çêbûn li Sûriyeyê ewa tebîî bû li Kurdî Sûriye gel wê rabin û alîkar bin. Mişkila me esasî êsta xîtabek kurdî siyasî muhed nîye nav Kurdî Sûriye de. Cudabûn heye, teqsîm heye. Quwey siyasî ne ser hev in. Quwey siyasî erê di bin navekî mecmû ew herf demekê navekî bo xwe derdixin, meclis siyasî yan ewa, bes xîtaba siyasî nîye. Mewaqif siyasî yê hene, mewaqifê muwehed hene, bes xîtab siyasî muşterek nîye. Ji bilî wê nakê. Şari'ê kurdî, cehdeyê kurdî li Sûriye îro ê dadikevin xortê musteqil û serbixwe ne bi bêhtir yanî bêhtirî ji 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 ew ê. Ji ber ehzaba bi serîhil îbara partiyên kurdê Sûriye metlebî isqatê nîzam nehildane, metlebî biroxeyî Doktor ev jî bo du pêvajoya têtin. Ya yekê yanî li destpêkê ji da Beşar Esed wisanî mêze Kurdan li deverên Kurdan tepeserî nebû yanî zext li ser nekirin her wiha daxwaza danûstandinê jî pê re kirin. Gelo ev pêvajoya tu behs jê dikey ku îtîfaqek nîne Egerê wê zafî yanî piraniya zorbûna muteedida hizba ye yan partî gelek zor in yan jî îradeyek nîne ji bo pêkanînana vê yekitiyê, vê tifaqê. Ne mesela îrade muhed miletê Kurd e Sûriye nîye. Yanî em bêjin îrade divê xîtabek siyasî muşterek hebe, divê nuxbek siyasî muşterek hebe qiyadey ev milet bikê. Îro ev na nîye. Egerê wê gelek ehzab zor in yan jî tiştekê dîye. Ehzab li warekî ne. Xortên ciwan ê derdikevine xwepêşandana li warekî ne. Xîlafatin îla hedên me heye. Hindek xortê me gel şîaratê erûbî ve daketine. Êsta dibêjin bere Sûriya nîzam bişkê piştre wê mesela kurdî tilqaî. Evana niza ev qenaet ji ku hatiye. Em nizanin û deman nîye ne deman siyasî heye û ne demanîk tarîxî heye êno ê ê piştre jî bê. Bes muhim e Beşar biroxê. Muhim e ev nîzam herê nîzamekî şofînî ye. Dewletilqanûn jî bê, bes dewletilqanûn bê, hed edna bê jî bo me Kurda menfe'a heye em karin nîzalek silmî demokratî di pêşerojê de bikin. Kurdan wekî tê zanîn doktor. Efûn. Belê. Tê zanîn ku Kurdan daxwaza otonomiyê kiriye. Siyasî agadarî min be qurban. Belê. Quwê siyasî erebî muarade ta êsta îstidad gel wanî îtîrafê bi hiqûqê siyasî Kurda bikin û îtîrafê bi meseleyê Kurdî bikin bi serîh el îbara. Dibêjin Kurd hene. Baş e Kurd hene Şîşan jî li Sûriyê hene û Şerkes jî hene. Belam ber bêjin pirsek Kurdî heye, pirsa xaç û milet e, pirsek siyasetê şofînî pêk anîne, pirseke ewana divê Divê ava be ser mebdeî heq teqrîr el mesîr. Siba, ne wekî muaraday Sûrî Erebî dibêjin Sûriya ciz'e mîn el weten el erebî. Ev metlebê şîar weten el erebî ji ku anîne? Ji qewamîsê Be'es anîne. Û Kurdê ser tewqî jî bikin, tewqî ser qewamîsê Be'es dikin. Ser mufredat û mustelehatê Be'es dikin. Ewa weten erebî ne di tarîx de heye, ne di cografya de heye. Izna te hebê. Ne di cografya de heye, ne di ilm îctîma siyasî de heye. Tu musteleh nîye. Ev mustelehekî Be'sî ye û Nasirî ye pêk anîne. Sûriye tu roja ne cezayê bû ji weten erebî. Bîlad-i Şam bû. Eger gotiba Bîlad-i Şam mustelehek cografî bû me yî qebûl bikira. Baş e çima em ê qediya kurdî girê din bi metalibê erûbî wehdewî ve? Ê îro Sûriye dixwazin wek hevî tê de hebe û dewletek netewî bê, kurd in ne ew erûbî ne. Ji ber erûbî li Sûriye nameyzên illa weke derecek bo el weten el erebî el ekber. Ewa derewa dikin. Doktor hindek partiyên siyasî û hindek siyasetmedar jî di kongreyê opozisyonê yê Antalya de li welatê Tirkiye hatibû girêdan tewqîa xwe yan jî îmza li ser otonomiyê kiribû. Yanî gotibû ku em li otonomiyê kêmtir qebûl nakin ji bo Kurda. Gelo ev e bes e yan jî pêwîst e Daxwaza tiştên meztir bikin û protokolekî. Mu'temerê Entalya hikim zatî îtîraf nekiriye kaka. Belê. Mu'temerê Entalya behsa hikim zatî nekiriye ne rast e. Gotiye mesele kurdî heye. Emin li Tirkiye bûn ez berê min li Mu'temerê Entalya bû. Min teracuh kir ji muşarekê vir heymena Ixwanil Muslimîn û Ixwanil Muslimîn xîtaba way siyasî gey mesela kurdî ji behsiye xirabtir in û kesê destê xwe bidê Ixwana bo vê mesela kurdî hêvî bike manato siyasetê hîç fêm nake. Ixwan ne mustehid in îtîrafê bi miletê Kurd bikin. Îtîrafê bi hîç mileta nakin. Îtîraf bi ummetil mu'minîn dikin û îtîraf dibêjin dibê ummetil kafirîn heye. Xîtab siyasî hedasewî bo demokratiyê û bo hiqûqil însan cem ixwan muslimîn nîne. Ne rast e. Belê. Banga te ji bo partiyên siyasî yên Kurdên Rojava, ji bo siyasetmedara, ji bo gelê Kurd li Başûrê Rojava li Sûriyeyê çi ye gelo? Ê min. Mezem qenaetî mezemên partiyê Kurdî li Sûriye partiyên wetanî ye û turasek wayî wetanî heye. Neqda me li gel wane heye. Îro pêwistî bin li ger li ger ev merhela tarîxî bin, xîtabek siyasî Kurdî muşterek derxin, metlebê Kurdî muwehed bê, da îrada Kurdî bibe yek ger va guhartine. Em nazanin berê Sûrî taybet bi ku ve diçê. Ta îro em nizanin. Siba Îhtîmelatê tarîxî vekirî ne û kesê kesê bifikirê ino tarîx weke wî diçê ewana manayê tarîx fêm nake. Em e dixwazin îro xîtabek siyasî kurdî çêbê. Bera pêwistîya ev merhele meclisek wetanî efû meclisek wetanî kurdî sûrî bibê. Meclisek wetanî kurdî şamil dibê. Doktor biryarek hatiye dayîn ji bo girêdana konferansê kurdî yê neteweyî li bajarê Hewlêrê di îsal de ku were dalxistin dawiya îsal de. Gelo çêdibe ku Ta çend dibîte alîkar ji bo ku ew xîtaba tu behs jê dike pêk were û pirsa yanî dest bixe ser ronahiyê bêxe ser hemî mijarê di Kurda li her çar parçe bi taybet li Başûrê Rojava ku niha li azadiyê nêzîk dibe. Ê min bangawaziya min bel partiye û gel yekîtî ewa dexit bikin li hulefayê xwe li Kurdistanî Sûriya ew partiyên gel wav girêdayî ne ew tîk bin dext wa bikin bo îrada Kurdî li Sûriya bikin yek. Û ev temyî û halet el fewda derbas bikin, de karibin xîtabek kurdî muşterek çêkin. Paşî ew kongreya ku li Kurdistan pêk bê ew kongrek bo tewawî Kurdistan e ne bo kurdê Sûriye taybet e. Ê me bo kurdê Sûriye êsta pêwist e di vê merheleyê meclisek wetenî siyasî divê mumesil tesîs bibe ji partiyan û kesên serbixwe bo kurdê Sûriye. Ev hena meşrûek darûrî ye û xîtabek siyasî kurdî muşterek da şer'e kurdî em mantiqê xwe û îrada xwe ferd dikin ser vê guhertinê. Ev guhertin ji dist me herê mumkin e em 50 salî dî bimînin em tiştekî bo hiqûqê kurda pêk newênin. Belê. Doktor Serbest Nebî nivîser û mamostayê zanîngehê bi awayekî zindî li ser vê mijara niha we guhdar kirî li bajarê Hewlêrê bi awayekî zindî digel me de bû zor spas bo te. Temaşevanên bi rûmet tatoyê rojî bi dawî bi heta em hûn sibê bigihînik şad û bextewar bin.